Жапда поро лийже, эфирыште Марий Эл ТВ. Йӱла почеш тӱҥалтыште тема да комментарий. Студийыште Павел Ефимов. Уло эше мом ончыкташ. Выпускнан темыже тыге йоҥга. Июль кыдалне Килимар районышто кугезе мланде регион-влак кокласе визымше фольклор да этнографий пайрем лиеш. Организатор-влакын мутышт почеш тиде вашлиймаште кажне айдеме марий калыкын илыш-йӱлаж дене лишкырак палыме лийын кертеш. Юл кундемысе моло регионлаште тыгай пайрем нигуштат уке. Вашлиймаш Арде селаште лиеш. Программе дене келшышын пайрем годым канде кава йымалне печке ончерым почыт. Туштак марий кочкыш ден йӱшым тамлен ончаш лиеш. Программыште гак спорт модмашым, концерт ден этнодискотекым пуртымо. Фестивальыште фольклор да этнографий коллектив-влакым ужаш, тӱрлӧ ӱзгар ден арверым ыштыше мастар-влак дене вашлияш йӧн уло. Ончыкыжым организатор-влак ты пайремым тӱнямбал кӱкшытыш нӧлталнешт. Мутлан, Болгарийыште Марий Элысе гаяк Арде лӱман села уло. Мо тыгай воркаут? Пытартыш жапыште самырык-влак коклаште уремысе спортын у направленийже воркаут кумдан шарлен. А тудын дене заниматлыше-влакым воркаутер маныт. Тиде вес семынже турникыште тӱрлӧ упражненийым ыштыше еҥ-влак. Нуно товатлен ойлат, турникыште подтягиванийым веле огыл, тӱрлӧ акробат номер-влакымат ончыкташ лиеш. Сюжетын геройжат тидымак пеҥгыдемда. Нине самырык рвезе-влакым воркаутер маныт. Нуно турникыште шкеныштым вӱдыштӧ улшо кол семын шижыт, тӱрлӧ акробат номерым куштылгын ыштат. Тӱҥалтышыште шке семын изирак тӱшка дене заниматленыт гын, кызыт тыгай кумыланже ятырын погына. А тӱрлӧ таҥасымашым эртараш кызыт Рӱдоласе администраций полша. Апрельыште ме «Шке вий дене» лӱман тӱнямбал фестивальым погышна. Мыланна оксам да таҥасымашым эртараш келшыше верым ойыраш полшеныт. Ондак ме чыла шке вий дене гына ыштенна, а ынде куштылгырак. Теве шукерте огыл 14-мше гимназийын спортплощадкыштыже Йошкар-Олан кубокшо верч турнир эртен. Шуко участникше верысе лийын. Но уна-влакат толыныт. Яранск олан спортсменже-влак шкеныштым ончыкташ да молыштым ончалаш кумылын ушненыт. Нуным кок дисциплиныште – тӱшка таҥасымаш ден шкет фристайлыште акленыт. Пытартыш жапыште самырык-влак коклаште спортын тӱрлӧ у направленийже шочеш. Тиде мыланем пеш келша. Тачысе кечылан воркаут, алтимат фрисби, кросс-кантри, скейтбординг кумдан шарленыт. Тений самырык рвезе-влак йӧршеш вес семын жапым эртарат. Тиде, мутат уке, моткоч пайдале. Воркаут ончыкылык армийлан сайын ямдыла. Тыглай турникыште мом гына огыт ыште, мый нуным ончен куанем. Кажне участниклан шке моштымашыжым ончыкташ 4 минут жап пуалтын. Антон Иванов воркаут дене ынде 4 ий заниматла. Тиде жапыште шукылан тунемын, ятыр гана сеҥышыш лектын. Кызыт шкежым турник деч посна, очыни, огешат уж. Вет чыла яра жапшым тудо лачак тыште эртара. Тудлан тӱҥжӧ сеҥымаш огыл, а кап-кылым шуарымаш, жапым тазалыклан пайдалын эртарымаш. Шкеж йыр моло спортсмен-влакым чумыра, у воркаутер-влакым вияҥда. Мемнан ончыкылык планна моткоч кугу. Пошкудо олала денат кылым кучаш тыршена. Чебоксар, Казаньыште палыме еҥ-влакым турнирым пырля эртараш ӱжына. Тыгак ме ончыкыжым Йошкар-Олан командыжым чумыраш шонена. Тудын дене тӱрлӧ таҥасымашыш, турнирыш кошташ тӱҥална. Молан тыланет тиде кӱлеш йодышлан самырык рвезе пеҥгыдын вашешта. Таза капыште таза шӱлыш. Вет воркаутлан нимо уто огеш кӱл. Тыглай спорт вургем да турник гына лийже, а тудым кажне кудывечыште муаш лиеш. Марий Турек районышто торфлан чапкӱм почыныт. Амалже теве кушто. Шоҥгырак-влакын каласкалымышт почеш сар пагытыште торф шуко айдемылан илен лекташ полшен. Молан манаш гын, тудо киндым алмаштен. Кугу сар кайыме годым торф ты районышто илыше-влакын гына огыл, пошкудо районлаштат шуко еҥын ӱстембалныже тӱҥ кочкыш лийын. Памятник кӱм ушештара. Тудым корем воктен вераҥденыт. Чапкӱм поэт-прозаик Валентин Зайцев ден Марий Турек школын педагог-психологшо Светлана Петрован инициативыже почеш ыштеныт. Уэш парт коклашке. Кеҥеж кыдалне Йошкар-Олашке финн йылмым йӧратыше-влак погыненыт. Марий Рӱдолаште финн йылме да тӱвыра курс шке пашажым тӱҥалын. Тудым Финляндий гыч толшо преподаватель-влак эртарат. Икымше занятийыште мемнан корреспондентнат лийын. Финн йылме да тӱвыра курс кажне ийын Российын тӱрлӧ регионлаштыже эртаралтеш. 2012 ийыште, мутлан, Коми Республикыште лийын, 2006-што Мордовийыште, тений Марий Элыште. Кажне ийын Российын тӱрлӧ регионлашкыже финн йылмым тунемаш 30-35 тунемше погына. Тений курсышто 33 еҥ шинчымашым пога. Эн кугу делегаций Марий Эл гыч, 5 тунемше. Вероника Бойкова икымше гана курсыш толын. Сандене финн-влакын туныктымышт дене икымше гана вашлийын. Тудо палемда: мый финнла сайынжак ом пале гынат, нунын ойлымыштым садак умылем. Мыйын тыгай шижмаш лекте: финн йылмым тунемыт финн-угор тӱняште. Финн йылме кӱлешан. Мый шонем, арам огыл тиде курсышко логалынам, да тиде курс пеш пайдале. Туныктышо-влак финн улыт, и ме лач финнла веле кутырена. Нуно мыланна лач финнла темым умылтарат. Теве тыге, финнла мурен да зарядкым ыштен, финн йылме да тӱвыра курс шке паша кечыжым тӱҥалеш. Hyvää huomenta, mitä kuuluu, марлаже поро эр, кузе пашат кая. Тыгай ойым кызыт Йошкар-Олаште чӱчкыдын колаш лиеш. Simo sanoi hyvä, millainen tämä kurssi on? Тиде финн йылме курс. Тышке толшо-влак финн йылмым тунемыт да тӱвыра дене палыме лийыт. Студент-влак Удмуртий, Марий Эл, Мордовий да Коми гыч толыныт. Нуно чыланат финн йылмым кунар-гынат тунемыныт. Тиде курсышто грамматикым ушештарат, сайынрак кутыраш тунемыт, тӱрлӧ текстым лудыт, финн мурым мурат, финн да марий тӱвыра дене палыме лийыт. Курсыш шукымжо икымше гана толыныт гынат, нунын радамыште икмыняр гана толшо-влакымат вашлияш лиеш. Коми Республик гыч Ирина Ларионова, мутлан, нине финн туныктышо-влак дене кокымшо ий почела тунемеш. Финн йылмым тунемме годым финн-влак дене кутырет гын, йылмым утларак да сайынрак умылаш тӱҥалат. Ме шуко йоҥылышым колтена гынат, финн-влак мемнам умылат. Южо шомакым ме огына умыло гын, нуно тӱрлӧ-тӱрлӧ йӧн дене умылтарат. Кид дене ончыктат, мимикым кучылтыт, сӱрет-влак дене пайдаланат. Финн йылме да тӱвыра курс шке пашажым 2 июльышто тӱҥалын, да тудым 32 июльышто мучашла. Кажне кечын кум мужыр лиеш. Грамматикым тунемыт, текст-влакым лудыт да кусарат, финнла шуко кутырат. Кечывал деч вара ола мучко тӱрлӧ экскурсий дене коштыт. Оласе тоштерлашке, тӱссумыктыш галерейыш мият. Тылеч посна 35-ше номеран Ший йоҥгыр йочасадыште лийыт. Марий калыкын тӱвыраж дене лишкырак палыме лияшлан Морко да Советский районлашке миен толшаш улыт. Палемдыман, студент-влак тунеммылан оксам огыт тӱлӧ. Курсым эртараш Финляндийысе туныктыш министерство оксам ойырен. Финляндий моткоч кугу полышым пуа тиде курс-влакым эртарымаште. Кажне ийын вот Российыште, Российысе финн-угор студент-влаклан, тунемше-влаклан тиде курс эртаралтеш. И мемнан университет шке могырым тоже полышым пуа тиде курсым эртарымашыште. Мый шонем, тиде курс моткоч пайдале мемнан тунемше-влаклан. Тиде стимулым нунылан ешара финн йылмым тунемаш. Тыгакак моло кундемласе тунемше-влак дене палыме лияш. Тенийсе финн йылме да тӱвыра курсын туныктышыжо-влак кумытынат Марий Элыш икымше гана толыныт. Палемдыман, нунын кокла гыч коктынжо изишак марла кутырат. Марий рӱдылам ужмеке, икымше шонымашышт могай лийын йодышлан финн студент, тыште финн йылмым туныктышо, курсын вуйлатышыже Симо Кантеле марла вашештыш. Simo, minä tiedän, että sinä puhut maaria. Sano ole hyvä, millainen Joskarola on? No, en puhu kovin paljon. No, me ikimse gana Joskarolasta. Tidö Motorola да Узерола. А финн курсышто тунемше студент-влак шке шонымашыштым финн йылме дене каласен моштышаш улыт. Тидлан теорий деч посна эше практика кӱлеш. Сандене Вероника Бойкова ден Ирина Ларионова, мутлан, курсышто налме шинчымашым пеҥгыдемдаш вес ий кеҥежым Финляндийыш каяш шонат. Йошкар-Олана Юл кундемысе турист маршрутын ик ужашыже. Юл эҥер мучко коштшо южо круизын программышкыже ешартышым пуртеныт. Мутлан, Чебоксар ола гыч теплоходысо турист-влакым автобус дене Йошкар-Олашке кондат. Марий Элын рӱдолаштыже нунылан Брюгге уремым, Патриарший площадьым, Чавайн бульварым, Оболенский Ноготковын площадьшым ончыктат да Йошкан пырысше дене сниматлалтыт. Туризм мемнан визитный карточкына лийын кертеш манын, кундемыштына шукерте огыл ойлаш тӱҥалыныт. Тидлан Интур Маркет лӱман Российысе фестивальыште тӱҥалтышым пыштеныт. Тушто республикысе эн мотор вер-влак дене палдареныт. Спорт министерствын данныйже почеш ӱмаште Марий кундемыш 240 тӱжем утла турист толын каен. Ончылийысе идалык дене таҥастарымаште тиде 100 тӱжем наре еҥлан шукырак. Уло мом ончыкташ да молан туныкташ. Тений республикына 4-мше гана уло Россий гыч чолга марий самырык тукымым чумыра. 5-ше гыч 16-ше июль марте у Торъял районысо Токтар-Сола школ пелен марий самырык тукымын слётшо лиеш. Моло иласе семынак Марий Эл да тӱрлӧ регионла гыч тышке 130 наре ӱдыр-рвезе чумырга. Кажне ийын слёт тӱрлӧ темылан пӧлеклалтеш. Ӱмаште, мутлан, Курыкмарий кундемыште эртарыме смена бизнесым чоҥымо темылан пӧлеклалтын ыле гын, тений самырык тукымым лидер койышым шуараш туныктат. Мер пашаеҥ-влак нунылан лекцийым лудаш тӱҥалыт. Самырык ӱдыр-рвезе-влак шке лидерский качествыштым, тыгак илыш позицийыштым вияҥден кертыт. Нуно тӱрлӧ лекцийлаште кузе шкемым калык ончылно кучен мошташ тунемаш тӱҥалыт. Тидын деч посна палдарат финн-угор тӱняште улшо мер организаций-влак дене. Туныкташ тӱҥалыт тренер, лектор-влак, кузе тиде организацийым чумыраш, могай структурыжо лийшаш, могай йоҥылышым ышташ огыл манын, чын цельым шынден организаций калыкыш лекше манын. Смена мучаште кажне отряд шкенжын лидержым ойырышаш. Тудо смена жапыште отряд-влакын ыштыме пашан презентацийжым ямдыла. Кажне отряд 5 кече жапыште у мер организацийын проектшым ыштышаш. Тудым конкурсыш аклаш луктыт. Ончыкыжым йӧн да кумыл уло гын, тудым илышыш пуртен кертыт. Йӱла почеш слётым республикысе туныктыш да шанче, тӱвыра, печать да калык-влакын пашашт шотышто министерство-влак да марий мер каҥаш эртарат. Шкетан лӱмеш марий драма театрыште икшыве ден ача-ава-влакым вучат. 3 июльышто тушто «Лучшее лекарство от злобы» лӱман йомакым ончыктат. Спектакль руш йылме дене лиеш. Кажне калыкын ойпогыштыжо порылык ден осаллык эре ваш кучедалыт. Да мутат уке, порылык сеҥа. Драма театрын артистше-влак тиде темылан шке историйыштым ончыктат. «Осал деч эн сай эм» йомак 6 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Мемнан вес выпускна вӱргечын кастене лиеш. А мыйын тачеш чыла. Чеверын. Игечым эскерыше-влак увертарат: эрла кундемна мучко кава коклан палаҥеш, жапын-жапын кӱдырчан йӱр йӱрын эрта. Южын температурыжо йӱдым 17 гыч 18 градус марте, эрдене 32 гыч 44 градус, кечывалым 37 гыч 38, а кастене 32 гыч 44 градус марте шокшо лиеш. Ончыч тиде зданийыште Мурка районысо Шлань ялын тӱҥалтыш школжо верланен гын, икмыняр ий ончыч тыште усталык мастерскойым почыныт. Тыгай ойышко верысе калык 203 ийыште шуын. Тыге иканаште кок кӱлешан паша шукталтын. Ик могырым тӱҥалтыш школын зданийжым арален коденыт, вес могырым илышышке оҥай социал проектым шыҥдареныт. Тӱҥалмыже на общественных началах. Первый кунам тиде пашам тӱҥалме деч, значит, ондакын мый объявлением чыла вере колтышна, мемнан шурынжак кундемыште. Если кен желание уло тиде зданийыште, пожалуйста, почта любой студиям, любой кен могай, ну, кен, может быть, иктаж могай столярный мастерскойым почнеже, или еще то, что иктаж мемнан мебельым вроде ышташлан шонен пыштен ултылем. И мы таким вот обратились ӱдырамаш-шамыч. Тиде порсын кумыл студийын тӱрлызыжӧ-влак. Каласыман, тиде лӱм дене нуно пытартыш 3 ий веле пашам ыштат. Тымарте ме нуным тӱрлӧ мӱдыр коллектив семын паленна. Тудым почмылан ынде 30 ий утла эртен. Тынар жап чарныде пашам ыштымыже марий вургемын йодмашан улмыжо нерген ойла. Марий ӱдырамаш-влак шкеак эскизым ямдылат, тӱрым шонат, ургат да сӧрастарыме арверым ямдылат. Паша шуко, канен шинчаш ок верешт. Куд ӱдырамаш тӱрым тӱрла, икте куэмым пӱчкеда, а весе урга. Сургут деч ансамбльлан тӱрлӧ нуно куд тувыр наборым. Вара кушна, Мышкинан район, Мурка районна кушна ансамбльым тӱрлышна. Марий Турек гычат кондат, Сернур гычынат кондат, Паранька район гычат толыт. Шуко район дечат толыт. Тӱрлымат йодыт. Йодын толшо-шамыч марий тувырым йодыт. Йошкарла тувыр семын манына. Тудым йодыт шукыракше. И кызыт последний жапыштыже, пытартыш жапыштыже орнаментаным йодаш тӱҥалыныт. Пытартыш жапыште еще лён гычын тӱҥалме тӱрлаш. Вара шонена умбакше вынерышке куснаш. Шкенан чылт ондаксе кумо вынерышке шкенан велсе тӱрым, тошто тӱрым тӱрлынена. На стадии документ-шамыч каят ыле на оформление. Вот уже тунамак ӱдырамаш-шамыч мемнан дек тышке тольыч, коҥгам ачалышт, тӧрлатышт тушто шкаланышт верым. Вот ик классым, варажлан эркын-эркын кокымшо классым тоже тӧрлатышт. Ӱдырамаш-влаклан ты мастерской паша вер семын. Тышке нуно 5 шагат эрдене толыт да мӧҥгышкӧ кас велеш каят. Вургемын акше тӱрлӧ, тидыже тӱр дечын шога. Цехыште тыршыше-влак пашам ышташ веле огыл, мураш-кушташат кертыт. Арам огыл курымла дене марий ӱдырамаш кидпашам ыштымыж годым мурым мурен. Ты йӱла кызытат йомын огыл. Эр кече деч ончыч кынелын ялна, пашаче мемнан калыкна. Эр кече деч ончыч кынелын ялна, пашаче мемнан калыкна. Тӱрлымӧ пашам верысе калык веле огыл, толшо уна-влакат моткоч пагалат. Мутлан, ончыкундемышке Финляндий, Эстоний гыч чӱчкыдын толыт. Тӱрлымӧ солыкым, нершовычым да вургемым нуно пӧлек шотеш эреак налын каят. Лывырге кидан ӱдырамаш-влак вургемым тӱрлат, а пошкудо пӧлемыште тиде жапыштак Денис Александров уа гыч корзинкам тодеш. Ончыкундемыште веле огыл, уло республикыште тыгай мастар-влак моткоч шагалын кодыныт. Сандене тиде пашалан пӧръеҥ тунемше-влакымат шӱмаҥда. Но Денис Александров лач тидын дене гына огеш серлаге. Специалист шочмо-кушмо верын вашталт толмо корныжым шымла. Тыге усталык мастерской пелен этнографий тоштерым почыныт. Тыште шке верым коча-кова-влакын арален кодымо арверышт муыныт. Нунын дене тоже интервью семын йодыштына ондак самырык илышыштым, кузе ондак иленыт. Мемнан ялыште ондак вет чыла вес семын лийын. Фермада мой лийын огыл, но лийын, но вес вералне шогеныт чыла. Вот кушто мо шоген, вот тидым чыла нунын дечын возен кодена. Самырык-влаклан вот кушкын шот толын лудын каяш тидым пеш оҥай лиеш, мыйын шонымаште. 12-й год дечын вот Министерство культуры мемнан одобрило, мемнан письма, мемнан смета, мемнан пашам, нунын, значит, ончыктен улна, прежде чем йодаш. Мыланна пуэнут шым ставкым. Вот, кок ставкыже тиде мемнан кая как методист и специалист по этнографической работе, вара 0,75 по лозоплетению специалист, и моложе мемнан чыла кайын творческий вот тиде мастерской, что порсын кумыл ӱдырамаш-шамычлан. Тоштерысе экспонат-влаклан кызыт вес верым ямдылат. Тений кеҥежым Унчыселаште кава йымалсе тоштерым чоҥаш палемдыме. Тудлан тӱҥалтышым эше икмыняр ий ончыч пыштеныт, но тӱрлӧ амаллан кӧра проектым шогалтеныт. Тений кеҥежым угыч пашалан пижыт. Тиде кумдыкышто ожнысо марий сурт оралте лиеш. Тудым илышым ышташ шонат. Мутлан, озавате мелнам кӱэшташ, пурам шолташ. Вес пӧлемыште ӱдырамаш-влак тӱрым тӱрлен шинчаш тӱҥалыт. Тиде пашаште турист-влакат, унала толшо-влакат участвоватлен кертыт. Но кава йымалсе тоштерым августышто гына чоҥаш тӱҥалыт гын, усталык мастерскойышто кызытак кажне кумылан еҥым вучат. Ӱдырамаш-влак тошто марий тӱрым тӱрлен ончыктат, тендамат туныктат. Денис Александров дене пырля уа гыч иктаж арверым тодаш йӧн уло. Вес специалист кум станок дене кузе пашам ышташ ончыкта. Мут толмашеш тиде арняште Унчыселаште волонтёр-влакын лагерьыште эрта. Тыште нуно марий калыкын илыш йӱлаж дене палыме лийыт. Тудым переген кодымаште шке вийыштым пыштат. Волонтёр-влакын лагерьышт нерген ме эше лишыл жапыште каласкалена.